Ara nsett lmayis ay atmaten. Wellah d lmayis i nekkat. Ḥaca nekkni, ḥermen-aɣ ula i lbecna. Lbecna i s-qqaren s teqbaylit. Zik tella i tmurt-nneɣ, asmi uqbel ad d-kecmen iɛerbuben, tella lbecna. Tura nettwali-tt kan ar medden. C'est dommage. Donc, azul d aḥmayan fell-awen, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Juste un live kan, ma ulac uɣilif, win yebɣan ad d-yali, ad d-ihḍer ɣef docteur en psychiatrie, neɣ le psychiatre Saïd Saadi, neɣ président, ex-président du parti RCD, Saïd Saadi. Ɣef lehdur-nni i yexdem, ɣef lehdur-nni d-yenna akken di Kanada, ɣef tmurt taqbaylit, belli yeqqar ur nzeggir ara s iṣurdiyen, s la photo n Mɛemmri, neɣ s wabeɛḍ nniḍen. Yeqqar, c'est-à-dire, ccɣel makni, mačči s la carte d'identité neɣ s upaspuṛ ara tkumaṣiḍ. Alors, kan ad nxeẓẓer akk ar deffir, l'Algérie, à part ddreɛ i sxedmen, ayagi akk i yexdem le MAK, c'était la même stratégie i wwin. Asmi d-ruḥ le DA yesteɛmer-aɣ, akka i yebda, yebda s la monnaie, yebda s lekwaɣeḍ-a, yebda akka i xedmen Lɛerbub asmi i d-ruḥen steɛmren-aɣ, bdan-aɣ s lekwaɣeḍ, xedmen-aɣ des passeports s taɛrabt, des cartes d'identité s taɛrabt. Iṛumyen aussi, c'était la même chose. Kmaṣin-aɣ s wannect-agi. Kmaṣin ttrasin l'Algérie, ttrasin Merruk, ttrasin irkelli, fkan-as akk ismawen, xedmen drapeau, umbeɛd steɛmren-aɣ. À peu près, c'est à peu près ça. Nekkni diɣen takit, cbiɛ Rebbi a Saɛdi, tɣelḍeḍ dagi. D tagi la stratégie. D acu, nif-iten deg yiwet lḥaǧa, nekkni nxeddem s la transparence, nutni xedmen s ddreɛ. Ayen yenɣa ledday, tlawin i ɣ-yettakur bac akken ad yeṭṭef akal. Kuni zik tameṭṭut ma ara tezweǧ tettawi lḥeqq-is n wakal, asmi ɣ-faqen d annect-agi kan i d ccɣel-nsen. Wwḍen armi ttaɣen tilawin-nneɣ, mačči i wannect-agi. Ttawin-tent i ledday-agi. Nutni netta ad yeqqim ad yawi amerṣu n wakal. Nutni c'est juste pour l'héritage i xedmen aqsiḍ-agi, ce n'est qu'après d-nulfa tinna tameṭṭut tettawi kan un huitième bac akken nekkes akk ccɣel-agi. D'ailleurs aṭas umi gezmen aḍar, umi gezmen afus, widak i d-isnulfan ccɣel-agi ur ttaken ara l'héritage i tmeṭṭut. Wagi la réunion-agi xedmen-tt di lǧemɛa n Sariǧ. Win meḥsub ur neẓri ara l'histoire. Tis snat, Iṛumyen, c'était la même chose. D acu annect-agi xedmen? Ferqen-aɣ, divizin-aɣ, faqen-aɣ belli wwa gar-aneɣ ur neɛdil ara. Nekkni s Leqbayel si zik akka, ccɣel tinna, win i s-yennan akken attan tmes di taddart-ik, tenna-yas ad texḍu axxam-iw, tenna-yas attan tmes tewweḍ s axxam-ik, tenna-yas ad texḍu aqerruy-iw. Voilà, donc nekkni akken i si zik i nleḥḥu, i nteddu. Donc ass-agi, meɛna les jeunes-agi d-ikkren akka, cbiɛ Rebbi, beddlen mliḥ mliḥ tikli. Kif saliɣ a Sufyan. Lameɛna, ad ken-ihdu Rebbi ɣef Saɛdi. Ulac rregmat, ulac aṭṭayyeḥ fell-as. Tesɛiḍ tikti, ad tt-id-tefkeḍ, txemmeḍ, twaliḍ ɣef Saɛdi, ma yeɣleḍ neɣ ur yeɣliḍ ara. Ma d RCD telliḍ dɣa, ini-aɣ-id d acu i tettxemmimeḍ. Azul fell-ak a Dda Ḥmed. A Dda Ḥmed. Sami tettiliḍ? Allô, oui. Allô. Allô. Ulac la connexion a gma. Ad nwali ma yella wi yebɣan nniḍen. Donc, Saɛdi yenna-yak belli je suis contre l'indépendance de la Kabylie. Netta yettwali belli mačči akka i ilaq ad nkumaṣi, mačči akka i ilaq ad nexdem, bac akken ad nawi l'indépendance. Yuɣal yenna-yak nekkini même di lḥebs ketbeɣ taktabt, yebɣa l'indépendance, c'est-à-dire il y a une contradiction deg wayen i d-ihedder. Umbeɛd nekkini, depuis 62 ar ass-a, après yenna-yak attan la Kabylie deg yiwet la misère tameqqrant. Anwa tt-yewwin ɣer la misère tameqqrant? Cukkteɣ lukan mačči d keččini i ixedmen aparti RCD, ass-agi ur nettili ara i la misère tameqqrant. D aparti-nni-inek i ɣ-tt-yewwin ɣer la misère tameqqrant. Nekk deg i as-d-iniɣ nekkini. Walaɣ ara d acu d-tewwiḍ i la Kabylie, a docteur Saɛdi. Je n'ai rien vu. Ad teqqareḍ belli mi d-yenna yiwen ṛṛay-is ad tzeɛfem, mačči d ṛṛay wagi. Ilaq ad txemmeḍ cwiya ansi d-tekkiḍ, amek i tella tmurt taqbaylit zik, amek i tella deg wasmi d-txelqeḍ, amek i tuɣal deg wasmi d-txelqeḍ aparti du RCD. Ur tettu ara asmi i txeddmeḍ, amek i s-qqaren, la campagne-inek s iǧadarmiyen, tettedduḍ yid-sen, ttawin-k-id, ur tettu ara aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni. Ur tettu ara belli ass-agi keččini trebḥeḍ, tamurt taqbaylit teqqareḍ attan i la misère. Ma d keččini, bravo ɛlik, la villa deg winat, deg Uɣrib, la villa di Ḥidra, la villa di Marseille, la xuya, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est normal, d keččini trebḥeḍ. Ma d la Kabylie teqqareḍ akkagi, wagi di La Réunion, i yexdem deg winat di Kanada, yenna-t-id, yettaripundi-as i yiwen as-yeqqar drapeau-agi imaziɣen, n teqbaylit, ma testeɛrfeḍ yes-s neɣ xaṭi. Wagi ak-yeqqar, yewweḍ même, yessaweḍ même, yenna-yak imi d-nexleq la carte d'identité neɣ le passeport, c'est-à-dire mačči d lecɣal-agi deg wagi ad tkumaṣiḍ, yewweḍ même yenna-yak amek ara truḥeḍ dans un pays qui te reconnaît pas, ad txedmeḍ un consulat neɣ ad txedmeḍ un ambassade dinna. Alors que Lmerruk, ɣef Lmerruk i d-ihedder zeɛma. Voilà, ttwaliḍ yeɛni, walaɣ ara netta anwa akka t-ireconnu, yettak-d les exemples ɣef les Catalans, sṭerḍqen bomba, umbeɛd ḥeṣlen. Nekkni mačči d lbumbat i nesṭerḍiq a gma Saɛdi, jamais nesṭerḍeq lbumbat. Thedreḍ-d ɣef les Corses waqila kif kif, nekkni jamais nesṭerḍeq lbumbat ass-agi. Donc, ur tezmireḍ akk ad ɣ-tmetleḍ ar wigi, nekkni aql-aɣ nesɛa une stratégie-nneɣ d lɛali-tt, s la transparence, ur nenneqq, ur nzellu, ur nekkat rrṣaṣ, nebɣa l'indépendance de tmurt taqbaylit. C'est normal, ayen sɛan akk leǧnas, ama d la carte d'identité ilaq ad tt-nesɛu, ayen sɛan leǧnas, ama d apaspuṛ ilaq ad t-nesɛu, drapeau ilaq ad t-nesɛu, nṭrasi-d la Kabylie neɣ nṭrasi-tt-id akken i tt-ṭrasin akk wiyaḍ, neɣ asmi d mamma-k Fafa, mamma-k n Fransa i tt-iṭrasin ur d-tenniḍ ara, ass-agi mi d nekkni i d-iṭrasin, ad teqqareḍ mačči akka i ilaq. D ṣṣeḥ, terwim-aɣ la mentalité, terwim-aɣ mliḥ la mentalité, lɣaci. Voilà, i k-iqqar le son waqila ulac. Une ville au Cap Catalan. Voilà, yesɛa une villa diɣ deg winat di Espagne, aytmaten. Donc, yeqqar Saɛid Ucay, azul fell-ak a Saɛid Ucay, ur k-walaɣ ara. Sufyan Lǧaya yeqqar sali-yi-d. La connexion est mauvaise, même anda akka lliɣ waqila. Ass-agi atan yella waḍu ciṭuḥ, yella usemmiḍ. Akka aql-i s la 4G, xaṭer. Donc, nebɣa kan ad nẓer, yeɛni, est-ce que yelha wakka nettɛic akka tura? Aql-aɣ daxel tqerɛet, aql-aɣ, la Kabylie rran-aɣ à genoux, lluzinat ulac, lxedma ulac, les jeunes akk msakit rɣan, cewwḍen ad rewlen, ad ffɣen à l'étranger. Rran-aɣ la Kabylie d agudu, ara ɣ-bnun ala ayen ur nlaq ara. Kečč a Docteur Saɛdi, cbi Rebbi tefkiḍ afus mliḥ mliḥ. Tettwaliḍ la Kabylie ad ttderrimen, keččini ad tekkateḍ ayetma-k, ula ad tewwteḍ aɛdawen, ad truḥeḍ ad tewwteḍ aɛdawen, ad d-tneṭqeḍ meqqar yiwwas. Tu vas défendre ton pays, ton pays c'est la Kabylie, xaṭer azekka ma temmuteḍ dinna kan ad tmeḍleḍ, azekka ma teffɣeḍ truḥeḍ les vacances ar din i tettruḥuḍ, cukkteɣ tamurt-inna ilaq ad tt-ndifundit akk, surtout keččini, qui quand même tesɛiḍ un poids par rapport ar Ḥmed Aberkan, neɣ par rapport ar wiyaḍ, voilà, tesɛiḍ un poids, teɣriḍ. Tu réponds vraiment intelligemment i lɣaci, yerna tessneḍ ad tjebdeḍ lɣaci, tessneḍ amek ara ad ten-tesseḥmuḍ, tessneḍ kullec. Neḥwaǧ-ik, neḥwaǧ-ik i tmurt taqbaylit. Ahan tesseḥmaḍ-ten-id nutni, mi ur tesseḥmaḍ ara aqbayli ad iḥemmel taqbaylit-is. Voilà. Donc, ttnadiɣ abɛaḍ, ma yella wa d-yalin. Donc, wigi diɣen takit i s-iqqaren, ad teqqim akkagi, ad twalim d acu i ken-ittaɣen, ad twalim amek i ken-kerhen, ad twalim d acu i wen-d-qqaren, ad twalim akk amek i ken-ittqabalen, amek i wen-ttsemmin, ad twaliḍ ayen n rregmat i teččam, le 22 février, ass mazal ad ten-tettabaɛem, ad wen-d-iniɣ ad ken-ixzu Rebbi d aya. D aya ara wen-d-iniɣ nekkini. Donc, wigi, nahna-agi les Kabyles de service, neɣ les Kabyles cwiya-agi, ur nettxemmim ara i zdat, neɣ wigi kan iṭṭaslen tura di tmurt, idammen-nsen d iɛerbuben, ilaq ur sen-tesmeḥsisem ara, ilaq ad tesmeḥsem i yidammen-nwen, i yemma-twen, i laṣel-nwen, d winna i d azedgan, mačči d win akken ad k-ittawin ar xawa xawa, mbeɛd deffir-k ad k-d-issentu ijenwiyen. Voilà. Donc, ad waliɣ ma yella wa d-yalin. Ad waliɣ ma yella wa d-yalin. Lwennas a gma, Tettruḥu la connexion. Je vais essayer ad beddleɣ amkan. Ahat ad teqɛed. Farid Ḥras, oui, c'est pas qu'on lui donne de l'importance, meɛna d aqbayli yebɣan ad iwet gma-s. Bɣan ẓer acuɣer. D ṣṣeḥ, win yugin taqbaylit awer timlilit. Donc, atan tettruḥu la connexion, ay atmaten. Ad ken-ǧǧeɣ kan dagi. Axaṭer anda akka lliɣ, ixuṣ mliḥ, mliḥ réseau. Yerna atan asigna. Tanemmirt.